Egypt ni a ndai shanhte na power gade kaba ni ya, pyramid a naw du ga, kaw du hkra, ndai arawng ya hpung hku kai kaba hpe mu ndai. Pyramid du hkra, anhte ni world ni ndai seven wonder nga de rai wa sai ting ni, mung na mauhpa, ndai sanit ni mungkan na mauhpa lam sanit kaw e mu. Dai gaw, Egypt ni na shaloi, Mawshe gaw power n kaba ni, manu na kaba ni. Nambat lahkawng, shi ja sutgan n lu na i? Dai ten hta gaw, yup hkum da, hkawhkam mung da, manu na ja zawn, ja gawng, ja hpawk ni hte galaw ai de, hpaga yumga da, manu mana i lu su ai Egypt masha. Mawshe dai n lu na i? Shi hta lai hkawhkam sha lu sai. Yang, ndai sutgan mahkra shi lu ai. Nambat masum, pyaw hpa lam. Ya ndai ramma ni wa, pyaw lu na matu, sining ni na pra ni hte pawng ai hte, anhte picnic lu ai, pyaw ai sa. Ndai wa yin nga, anhte shaning tup na bungli galaw ai hku ba ai mu, mi hpe dai lani ni de hte sa myit hpe sa lu shalang na matu, nang ni hte rau fellowship galaw de, myit asan de lu galaw na matu. Ndai gaw, anhte a myit hpe shara shaban nna, myit simsa pyaw na matu, ndai hpe rai. Dai ning re gaw ni, Mawshe na ten hta mung, shi galaw lu ai atsam grai law nga ai majaw, hpa gaw raw hku ai, malu masha rau e, shi kadai mung mai galaw ai hku. Shabrang re ai majaw, mahkawn tsawm ni hte kale mayu ai ni, gade hte nga na i de, shi na hkawhkam wang gaw, manu mana. Mawshe gaw ndai masum hpe shi n lu ai, hpring tup lu ai. Rai timung, ndai masum gaw jahkring sha e ngu hpe shi chye mat ai. Rai nna, ndai masum hta grau ahkyak ai gaw, grau ahkyak ai gaw, Hkristu hta e manoi nga, Karai Kasang hta e manoi nga grau ahkyak ai. Shinggyim masha hpe e karum shingtau gaw, ndai sutgan, ndai lam yan masum hta grau ahkyak nga ai, ngu hpe e, Mawshe gaw dai hpe e chye mat ai. Dai rai majaw, shi gaw Karai Kasang a masha ni hte tsin-yam tsindam hkrum na hta hpe shi lata la dat ai. Karai Kasang a yaw shada lam gaw, mying gumhkawng ai hta nna grau hkrat nga ai. Karai Kasang e gaw anhte shinggyim masha hpe shada da awn wa na matu shi tsun da, mi tsun madat da, na dinghku wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Na hkum hte maren tsawra u. Nye hkum hpe tsawm tsawm htap htap rau, i, wuhpung palawng mung, la manga dan sha mungkan hpun ai, yawng htum 70 lahta, 90 lahta, hpun mayu hkra tsawm htap ai, hpun mayu ai myi hkumhkrang rai yang, manang wa n lu n lawm hkrum, myi hkumhkrang hte maren tsawra. Ndai rai nga, Yesu gaw, nang hkru hkru kakat sha nna, nang wuhpung tsawm tsawm lahta hpun u, manang wa n tsawm n htap, n hpu n hpun, n lu n lawm yang, dai hku naw yu shalai kau u. Karai Kasang gaw dai hku hte da ai. Karai Kasang a ngwipyaw simsa lam gaw, ndai arawng aya pyaw ai lam mahkra grau kaja ai, mungkan a pyaw hpa lam hta grau hkrak ai, grau kaja ai, gara mahtang grau gaw ahkyak nga ai, ngu ai Mawshe shi chye dat ai majaw, ndai lam hpe shi lata ai. Daw kaji 27 hta e yu ga. Ndai daw kaji 27 hta gaw, kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, Mawshe shi gaw Egutu masin pawt ai n hkrit ai sha, dai mung na hkrum mat ai. Mawshe myit na tsun sai, shi kadai re ngu ai shi hkap la dat ai shaloi, ngai Israela masha re, ngu ai hkap la dat ai maren, ndai Egutu hkawhkam wa hte n htan shai masai. Manu mana n htan shai masai. Egutu sha ni Karai Kasang a nawku n rai nga, kanu mung na na hkra ni rai nawku masai. Yang kalang yan n htan shai masai. Nambat lahkawng na, shi a asak hkrung lam e, Israela ni a asak hkrung lam, prat hpe galai shai na matu, ngai kaw lit nga ai, anhte ni kaw lit nga ai, ngu ai responsibility hpe e shi hkap la dat ai. Egutu wa hte hkawhkam wa hte manu mana shai masai. Hkawhkam wa gaw Israela masha ni hpe mayam hku na hte prat tup yam sha na matu, Hkru hkru jaw sha de, akying, yam sha na matu, ndai area hpe gaw. Rai yang gaw, Mawshe gaw dai mayam kaw na, shi a tinang myu sha mayam hpe hkye woi na hte, nu na, hkum lang wa na mungkan mung ni, hkawhkam hte nu na shai. Nambat masum gaw na, shi a ndai ja tsun gat na rung rai n rai gaw, hpa manu dan ai, nye a masha ni hte grau manu dan ai ngu ai, hkap la ai rai nna shi gaw, ndai hkaw Egutu ni hte manu na shai. Rai timung, shi gaw, shai mat sai na hte maren, hkawhkam wa na gaw, sat chyalu, nat chyalu, i, pawnggan ai nan gaw, taw, ndai pawt pang ngam nga gawt wa chyalu, Mawshe n hkrit ai. Mawshe n hkrit ai. Ndai makam masham a majaw, Mawshe gaw Yuda masha ni, Israela masha ni hpe hkye la matu hpang dat ai. Rai timung, shi hkawhkam a pawt tsin n hkrit ai. Hpa, n mu mada lu ai hpe mu mada lu ai zawn, Mawshe gaw dai hpe kam ai. Ya anhte ni gaw, nang ni ndai gaw ahkyak ai lu, ndai gaw n kaja magam bungli re lu, nang hkum chyam dat, chyam dat yang nang lawt lu na n e? I, yu hkrai yu yang kadawng bang ai kaw pyi na ra ai. Nang hkum sa chyam dat lu, dai chyam yang n mai lu tsun ai. Nga dai tut ma yu ni, nga wa i. Ngai tatut ni a kam ai gaw, tatut ni a ngai n kam ai, nga wa. Anhte shinggyim sha law nga wa. Myi chyaw mu nna, sakse sakran lun madun yang e kam ai gaw, law nga wa re. Anhte ndai hte na Mawshe hpe gaw Karai Kasang hpun nna, shi hpe Egutu ndai kaw nga ten, shi hpe Karai Kasang shaga la lam, n mu ai. Shi hpe grai ngan de Karai Kasang, shi hpe tsam ai lam grai ngan n mu ai. Rai timung, kanu a sharin ai ga ni, i, Israela ni a labau Karai Kasang a hpung shingkang galu kaba lam e shi chye shaloi, n mu timung, ndai hpe mu da lu zawn, kamsham nna, hkawhkam wa hpe mung hkrit ai. Shinggyim, shanhte a hpunau shinggyim rai nga ai Israela mayam ni hpe hkye la matu shi, shi ntsa lit nga ai nna, shi na she hkam la lu ai. Ndai re, nang ndai Mawshe a maungwi ngu na i, Mawshe a asak hkrung lam maungwi hpe yu dat ai shaloi, lata la ai lam yang lahkawng hpe mu lu ai. Langai gaw, Mawshe a kanu yan kawa, Mawshe a kanu yan kawa lata la ai lam. Mawshe a kanu yan kawa gaw lata la ai lam, Mawshe shangai wa shaloi, la ni yawng hpe sat ai. La ni yawng hpe sat ai. Egypt gaw. Ndai shaloi Mawshe a kanu yan kawa gaw, Mawshe rai yang, i, hkraw tsawm ai ngu. Alak ni Mawshe gaw grai lin dan zawn hkraw tsawm ai, nga, kasha ni hpe kanu kawa ni yawng gaw, tinang kasha grai tsawm ai, tin e, i, tsawm e, nga chyalu yang, kadai mung tinang kasha hpe, i, n tsawm n hkak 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 e nga galai, e ma hkak tam e, i. Tinang kasha hpe n tsawm ai, kadai n tsun n yu ai. Tsun yu gaw, Mawshe tsawm htap ai, dai majaw shan gaw, kanu yan kawa, hkawhkam a pawt singdawng e sat na, nat na gaw n hkrit ai sha, Mawshe hpe makoi la ai. Ndai gaw Karai Kasang na magam bungli re na ni? N mu lu ai Karai Kasang hpe kamsham ai hte, ndai lam hpe lata dat ai. Lam nnan ndai ma, sata masum ting makoi da ai, mi yu. Nsen n mai hkra makoi, gara hku makoi rai gaw chye. Kanu kawa tai ni gaw chye. Ma, n hkrak hkra e, n mai hkra, dai ni mung n galaw lu ai. Gade ma myit su ai ma rai timung, talang gaw nyet ai. Ndai shaloi, manu mana hkrit tsang ra, jam jau ra, ten e, sata masum makoi mu. Lai wa lai sa hpyen la ni ma nsen na hte maren, dai ma mung tau kataw na, dai nta kaw nga ai aru arat ni nga ma yawng mung, ndai gaw hkawhkam wa hpe ninghkap ai, ngu di tau. Nanhte kanu yan kawa gaw dai hpe n hkrit ai. Kamsham ai hte, n mu lu ai Karai Kasang a yaw shada lam hpe lata la ai majaw, Mawshe hpe shanhte ni gaw makoi da ai. Nambat lahkawng lata ai lam gaw hpa rai? Mawshe a lata ai lam re. Mawshe mying tsun na hte maren shi gaw, Israela ni hpe hkye na matu, Karai Kasang a magam bungli shi a ntsa lit hti kata dat ai. Ndai lahkawng lata ai lam, Karai Kasang a lam hpe lata dat ai shaloi, aten madun gaw manu mana hkrit tsang ai, manu mana jam jau htum ai re. Dai hte ndai gaw, kadun mi sha re, ndai kadun mi sha, kadun mi sha re. Dai maren Mawshe a dum yan wa mu, dai sa masum, manu mana e gade nga hte jam jau na kun, gade nga hte rai na kun, kasha hpe makawp maga na matu. Mawshe mung, ndai hkye na matu galaw dat ai maren shi, Egutu hpyen la hpe sat kau dat ai. Ndai gaw, manu mana hkawhkam wa ai htan shai nna i, e ming kat ming nga baw ren. Ndai ten a, manu aten madun gaw, asak hpe e, manu mana shinglum ai, n nga hku na shanhte gaw, hkrit tsang de galaw ai ten, rai timung, tun sha re. Prat tut htani htana hkrit tsang ai n ni, ngai hpe mu mada lu re. Ndai ga e, ndai rai lata dat ai marang e, Karai Kasang kaw na shaman ni du gaw, hpa baw re ta? Hpa baw re ta? Htani htana asak hpe lu ai. Mawshe ndai lam lata dat ai, na shi na hkyawm na, na shi na lahkam ai lahkam gaw, ngai Israela masha re, ngu hpe shi lata dat ai. Dai majaw, dai ni anhte ni, Chyum laika hpe hkaja lu, ningpawt ninghpang kaw nna, tara jahprang laika du hkra, tara mahkra hpe Mawshe ka da ai. Yesu shangai htinghkai wa ai lam du, aru arat ni hpe hkye n wai shaw la ai hpe galaw lu ai. Dai ni na AD 2000 jan, 2011, Mawshe tsun ai BC 1400, 1500, shaning 3000 jan lu ga anhte Mawshe hpe lam hti hkaja lu. Nang ngai yawng mungkan ga na si karum mat timung, anhte kashu kasha yawng gaw ndai hpe naw hkaja lu na re, ndai hpe naw hti na re. Matsun yu wa, Mawshe gaw, jahkring mi laman na manu na jam jau jam hkau byin na hpe hkam sharang dat ai a marang e, Karai Kasang a lam hpe kata dat ai marang e, shi wa gaw e, htani htana ngu ai asak hpe lu ai. Htani htana shi a kashu kasha ni shi a lam hkaja ai, shi ka da ai tara ni hpe anhte ni hkaja nga ai. Ndai gaw Mawshe kaw na, shi a lam kaw na, mu mada lu re. Myit sen sen, Mawshe gaw kadai shi kadai re mahkra la ai, rai nna nang ngai gaw kadai rai na rai. Dai ni nang kaw sa du ai, tsawra ai hpunau yawng gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni rai na re ngu hpe ga ai. Gaw, gala mung sa dum na n re, Miwa mung sa dum na n re, ndai hpe e, dai gaw, anhte ni gaw, ngai Jinghpaw Wunpawng amyu sha re ngu hpe, dai ni chye sai re kun? Nambat langai, Mawshe galaw dat ai gaw, shi Yu Israela masha re ngu hpe shi chye dat ai, shi hkap la ai. Nambat hpang, shi dai hpe hkap la dat ai. Hpa gaw hkap la ai, ngai Israela masha re majaw, Israela hpe lawt lu na galaw lu, ngai kaw lit na, shi ndai hkap la ai. Shi du hkap la gaw, shi Israela ngu hpe shi chye dat ai. Dai ni anhte yawng mung, Jinghpaw Wunpawng amyu sha Hkristan ni re. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha Hkristan ni re ngu ai hpe nang kaja wa chye sai i? Nang chye yang gaw second step ngu na, nang kaw lit nga ai ngu hpe nang hkap la ra ai. Nang dai hpe n hkap la yang gaw, nang gaw Jinghpaw Wunpawng amyu sha Hkristan ni ngu hpe nang n chye shiga re, ngu hpe mu ga re. Yang anhte ni, dai hpe chye yang, anhte gaw lit hpe e nga ai ngu hpe mu madai, hkap la lu madai e. Ya dai byin mung gaw e, manu mana,